Cas yuav tsis loj zog thiab, yog twb txawj npaum nej hais los loj zog mas yog, lam tsis loj li cas los luaj niag nyuj kub hnyiab kuv yuav yom. Nej thaij puas laib nam nrau na? Laib los? Muab nqa tuaj saib soj. Cov hawm tsis zoo yom. Cov hawm. Tus nyuj no lub tso ntshe tsuas muaj 1 mev 60 xwb ho yog. Tus no es twb tsis luaj tus kuv hais, kuv niag vauv Hmoob Yaj tus nyuj kuv tias nrau ncaj twg chob twg ne, tus no tseem soob zog ne. Me me xwb ntag cov no mas mus nrog cov nram peb mas lawv tsis xoom xaim kiag li lauj. Kub loj no ntshe mus tsis tob xwb, mus tob mas ntshe qhov cuag maum taus xwb. Thaum nrau paj ntawd tuaj kuj tob tsis heev, thaum nrau tuaj kub tug ces txog rau qhov.